ndisi semambi na ukwani bwakiro bia Nyasaye itoe weba kesiko no banene ekaroto gocha kali tukeriga ne devotion gose tingana ligo toigore birengere ligore chinkoro cheitu elindegere tuyeriganie asali amanene Nyasaye chigotokorera asili tukurigima natu anchito motorio ito na nabwate emerubiri emiya sekero yo moito igo tigango toigore chinkoro cheitu na mangana tukwigera nyara gotokonya ase mambiene no mogoko bwoko igora na kwigera amana inwe kurwa sigetabu ge Isaya 50 mona isatu Isaiah 63 ekimgo kekeri tanga nikogenderera no musombo Nyasaye oyo kurukwa Isaya ogotoigorera igore yeri ngana ri ogotorika rinene rigotoka aso motori tu Yesu Kristo na banchwa ekero kwigoire enkoro yao na inchina igoire enkoro yane tumwarigani Kristo ike kurugura ikaransa chinkoro cheitu ime akwana mana intu na rocheri bia mwarigani ngo na inche mwarigani erinde tokwane asaita ata na inde twakwarigani ike kurugoro okwana mana intu no rocheri bia na ndo ikaransa chinkoro cheitu ili torobo sira bwao na kusaba gwitu gwetera asire ya Kristo somatoria amen. Egetabu ya Isaya okobori nkoro komo Isaya akorigereri bworo kigwa somoika omanya koboriga ngori okorwase Edom kurwa somochyo oposira chianga chiaye kisiarira manyinga chibwate bitamase bya manyinga Isaya agachikurigereria akarora omochuko ruko Edom ense koruko ya aba Edom elieta Edom igoritenerete egesaku kiesau omwano Yakobo na Israel igoritenerete egesaku ya Yakobo omwana o Isaka bonsi ana abana ba Isaka babire Esau na Yakobo abanta babire bonsi bamenyeta asobogama batanchaine na mono oyo kurukwa Esau ebirengere bya ebyarenge bibyo goita na kurwana kisigi chionsi okorigeria se historia ya Biblia ngima okoranga abantu bakurukwa be Esau butambe babwate birengere bibe n'abantu bakuruku ba Israel bakuruku abantu ba Nyasaye bono nenseye ekero lyo mobe arwanete seye ari goraga serikwa bakarwana na Yesu Kristo erene kiombe kiaye igo matukonsi batwarire birengere byo bubisa gochia sabantu ba Nyasaye bono musombo Nyasaye bworo kigwa obwamate bugwenete obwamate bora segati y'abantu bakorukwa be Esau na aba Yakobo bworo kigwa abantu be Esau na abantu bwatu bubisasi chinkoro cyabo imeguchia sabantu ba Nyasaye bakorukwa ba Israeli Israeli Nyasaye gote abana abantu bane no mwando ne korende imeya Edom abana vesa uno bobisa bwoka buri bono Kristo gago ikakurugoro iyategete akira senseye aiboiru buna mwanya bantu pa omosombo yo Nyasaye karora sobota obwagaro atambe Yesu go ikakurugoro aiboru buna mwanya bantu abo goriyo bugumba bwitu bwebibe abotarie abwegerie amanye ko bokwera asomo saraba elindegera ya mona inche tonyoro bugumba bwa kare na kare nese getabu ekeiga omosombo Nyasaye omanye kobori koroko monga ingori okurwase Edom kurwase omochyo obosira nechianga chiaye nigo chibwate ebitamase goseimoa bya manyinga naende karabwate ebitamase bya manyinga arorekana na nyuma yae naenda akarorekana obegete chianga chikomekameka naende ogotara
ase chinguru chinene nobanene bwaye bonekera bori gukubori ukoiga oyo ukoirane no motori etu Yesu Kristo tebanga ninje ngokwana asoboronge ase okobwa kwane kugotoria omane noito ekera igete kuruguru agacha senseye ase gitabu gekurukia abagaratia inye kemugokie giakane igegotebanga nekeringa kiyaika ere akaiburwa inse yogochika ogochika koroki ogochika kororeri rwebibe ekaro Yesu iburwa inse yogochika kororeri rwebibe akabuguria obugima bwaito bwebibe obugima bwa makweri boragereiri buna Biblia ekobeka ng'ana kieng'eri yebe na makweri kurinde keuke Nyasaye n'obugima bwa kare na kare goitera asomana noito Yesu Kristo asa Abarumi sana 23 bono gokorigereria ase gitabu ekega kia Abagalatia gateba ng'a nekerenga kiyaika Nyasaye agatuma omwana oye akaiburu n'omokungu akaiburu nsi yogochika erienda aborie bari barense yogochika nari baranyare konyora oboronge bwokorokwa abana ba Nyasaye Isaya akarigereria Yesu Kristo asobware okira ase ense yobobisa ense yeito n'ense yobobisa obobisa orio mobabegete nerete neneire na Edom bunaba Edom babwata obisara amanto bomonene ekeracha ase enseye akabuguria ekini ky'omosomba akabuguria obogima bwaito bwebibe bwamakweri riri akarorekana chianga chiaye chibwate ebimoa biamanyinga ebimoa ebiterenete obogima bwaito bwebibe abuguretie ere bwekomonyene nekaro riarigereri naenda arobugoire ebimoa ebieito naenda gochikorekana gochimotwe naenda akarorekana ogotarore nechinguru obwate yanga abegete ekomeka engikeranu engiya neri akabori ning'oria abokobori kwabori awase gitabu keria Isaya 53 nera akairane ninche ng'oyo ninche oyo gokwana asoboronge mbwata okoboko wechinguru kugotoria igabanchwa Kristo keracha senseye abogoria obogima aroseri obogima asenda ya Mariamu akaiburu n'omokungu inse yororeri rwo ogochika kwororeri erinda ite chinguru chiororeri rwebibe ekera itire amanyagoto obogima bwakare na karibu nekegwa naritora anyare kurukwa abana ba Nyasaye nera akairane ninche okobori unga ingiekora chianga chio chikorekana chire chimbariri buno montoria orenge ase ekemitero kiemesabibu kemugo kiege agatata ateba ng'a ninche bweka na beire ngoeta ase ekemitero kiemesabibu korwa ase bisakubionsi onde tare ngono yomo nkatachera ansese ndamwa mwenene nekarata chera yansese ndamwa mwenene amanya goteba gaiga na amanyinga gaitekere chianga chiane chikaba neimo abia amanyinga na kiaseri tukoririe ndamwa muri okorusie gesiomba nigori arenga ase enkore ya neime no mwaka bwoko borigwa konyoro chire ngachikorigereri nkarango ndete yora anyare gokonya ngaichani werinde nkeru njebweka ndabwatyo yora nkonye no koboko kwane ogakora emirimo kakareto guturika abanchwa ekero Kristo agoika kuruguru agocha senseye tarengo no yomo musaja tari asense no yomo uri gocha gokonya Yesu elinda reto guturika nere bweka nakekora Nyasaye murwete Biblia gatanga na Nyasaye yanchetense goika karuo mwana oyo momaima
mwana oyo momoima erinde muntu onde bwensi oyora mwegene tasira nanyore obogima bwa kare na kare akamurwa agacha senseyi akaiwo obogima bwaito bwebibe tukabwatani wa monere akaba Adamu kabiri puno obogima bwaito tokoibor tubwatorori rwa Adamu korwo mochaka numana toibo twatonge time ya Adamu gocha nabo igonere akaba Adamu kabiri obogima bwaito na ento kabwatani wa monere ingiyekogera elio koboko kwae kwa mwanyabantu kubwato mwanyabantu bwaito no koboko kwae kubo Nyasaye gotarire obo Nyasaye iguru nekera gukwa sobo saraba obo mwanyabantu bwae bwato tobo mwanyabantu bwaito no Nyasaye bwae bwato obo Nyasaye bwae bwatata ekera kura somo saraba obo Nyasaye buli bwaye pore tobo gimaso obo mwanyabantu bwaito abanchwa negetabu iki Isayo matenga ningoria otokanere bwika oteba ngutara soborunge ngutara soboikerano naende kero nachi kurigarigeri ngai ngogo nkonya nkanyonde tayo ngachandusie enda ngachandusie gesiomba ngakane bibe neri agakana esira yebibe egere are tugutore kase tori norio mobe anyore gesusuro kirigia kare na kare egekoera amakwiria kare na kare usiriera ryo muriro ndi arosere tigwegesa gukia mwanyabantu igori arosere zu Satan na malaika baye ekarara sense yense gitabu kia Matayo 25 origerie kemugukia kia 30 neye mogwike 40 kemo igokoro ukwano mugano igoro yogoche kwa iria kabira senseye ngana aseri tukuriria ekaroboruti bwa Nyasaye burache nasangerio mane nasangeririe abantu bonsi bebisa kubienseye puna omorisi agosangeri chingondi chiaye ne chimbori asoka boko kwa igwokorio nabike chingondi nasoka boko kwa igwokobe nabike chimbori nate bari barasoka boko kwa igwokorio soa aso mwando bwoboruoti bwakare na kare mwaro sereti guna tata kimu keke 34 ase Matayo 25 bigukwana nekera ko bateibo mayo ko batei narenge nenjara mukangankaria narenge nerango mukangankanywa narenge nyagitari mugache mukandora narenge chera mugache mukandora bakumubori ndi kwakoretaya buna kware gokorera bari abake ninje kware gokorera awunjo kere bari boko kwae wokobe abatebie kemukemba rongena na ikamonga soa aseri era liyo morero liarosere tu Satan na malaika baye igabanchwa tiera liyo morero te ya yoroseiri Satan na malaika baye abara chiko so na singi njubana chiri kurwanirira Satan ekesusurare go chikoegwa ekero mone na chite agakane sira yaito agatebio liyo mobenga ebyo kwaretete ebyo bono tigabigwakane abago chigokora bona bwoko abaya agenda asana bwa bwoka bara atoke bago chikuriye susurekyo akabori ngoria agateba ninche ngotarase chinguru cyane asoboronge na ninche narwanire siginche bweka abancho somo sarabo Calvary Kristo bweka oyo korete mirime yo koreto guturika chuma ya etantu egiringa mobe ne birengererie bie arenge me ya Yesu Kristo ekerekeya akaiwera agakwa asama kweri amabe na makweri yo musaraba omonene Nyasaye aseri tukolieri tangani rie chuma agatomu malaika oye agachika omotorio ito akabo korkobo mubwiko rwasembera chinguru cyo musaraba nekerabuka nonye Maria mata etoko mukuna akamateto mukuna tindagende setata na seiso ya da etoko manyanga omanere gwitabiri neke ngwanzo kiane no manara gaitaba
agatoroseria obachenu agatoroseria oboronge obo nabwo gotara nabaro bwone chinguru chinene nabwo agokoa akogabire buno omwana oye ase ogokorera egitabu kia Abakorinto isano ya kabere isano ekemo kiaye kia 21 igegototebiga ng'a omonene Nyasaye igamokorete Yesu Kristo koba ebibe naye ime ya Yesu Kristo okorukoba oburunge bwaye anaba yakwana ng'a na Nyasaye akamokora koba ebibe ero yotamanyete ebibe ng'eria ye ime yaye onyare gokorukoba oburunge bwa Nyasaye mwanchwa ekeracha bwika tara bwika arwane esigi abomobwi akobugoretie na incha akambuguri agatobeka ime yaye akabuguri obogoma bwaitu bwebibe akabakora kobo bwaye akamenya koreto abachenu bwaye agatobekera agatoroseria na bwabwa abuguri tukurwense sense yakagacheta iguru aya mona intwe ime ya Yesu Kristo twakorera kobo burunge bwa Nyasaye ngakyo burunge otoiro boguma bwa kare na kare burobo chenu oboikeranu bunekegwa ototoriria asobya bwaye nere bwekorwane tesigi ondeta yo murwane sitie sigi bono ni yore yao na inche komo boguma bwane atoe buliobo chenu tumutigere obwebibi ekera atwa mutigere obwebibi atoiro obochenu iago tokobwa twatara buna abana baye riro Yohana enchire ya 12 yagateba ng'a na bari bonse bamwegenete bari bamwariga nitikuchieso obugima bwabo akaba ukobogwo koba abana ba Nyasaye ndogosaba kwana ase mambie yo mwanju ng'a Nyasaye tokonye tomo obugima bwaito atobochenu bwaye atokobogwo gotara buna abana baye goitera asiriteria Kristo Yesu motorio ito amen tusabe Nyasaye tata naenda ase mambie tuachira ase kirukio kia mabira to kwirana ng'ambia mono na ende mbia mono ase ngenjo motori tu Yesu Kristo ocheta ase nse yebibe akarwane sigere bweka akareto bubwigoro yebibe bono toiro burunge bwaye na ndo tokorire kobo burunge ime yaye oto etata chinguru chiokumoitaba ekaneke ugikurwa asore erindegere tutare buna abana bawo na kugusaba gwitu gwetera asiriteria Kristo Yesu motoria amen.